Ana ngai jivo viewers ho, tulai hi kalungnatna thu khat kahin sei ding ahi. Kei hin Thadou hi banga kana ngailut hin ka tribe kati a kangailut na chu jeh a min sit to jong kakichat lou hin. Ahinla tuni news kamu ahile, kathu jah dan tobang le, TSA lamkai ho hin Mizo ten eiho nam hin panpi nau jong chu demna lekha po, phaicham mi ho langa panna po nei ve ti thu kajah in, loi le gol te a kon lekha chu kamu jap in kasim pon na, kapona mama jeng in ahi. Thadou lamkai jouse vang kadem pon. Hiche a lungthim hin gong, soi hin kai, hung kitho khom ho TSA lamkai hon na thilbol vang chu kei vang kalung alhai mong mong poi, tu chung hiche thu kajah a kaka nom jing ahi. O, hitabang bep seupi po hi kana ngailut ham po kati leu jing ahi. Tengle Thadou ngailu tahtah mipi tamtah jong lungna tah a china bol hi, lungna tah a thilbol ma hi. Ajeh chu eiho hi thinglhang mite dinga Mizo te chakhat hi kisonpi thei, mi ja thei nei u hin na. Amaho ikisuh lungnatna, ikisuh lhasetna uva ahile, kon eibeng uva, kon eihuh diu ham na, ti chu geldom ute kati nom ahi. Ti chu kahin vailhahna u ahin. Hithei le lamkai ho, jat le nam hung kitomo jina jong hi jat jouse jeh hipon, lamkai ho jeh ahi jeh in, tua kon lamkai ho thilbol got uva hijongle chingthei tah in thilbol jiu te ti chu kahin phondoh ahi. Tu chung na thilbol vang kei Thadou ngailu pen nun jong kadei pon, kalhahset in kaka nom jing e. Thadou jeh a mi seiset kachan, kaminsetna kato ho jong hi, kei hi kanam jeh a, ka tribe jeh a minsetna mi seiset kachan ahin, min noise tah ho na kahuhna jeh a. Chu kabol ho jing, kana bol ho jing jong hi tuni na thilsoh hi kamu ahile, kakisihna hi sang ahi. Kalung ana mong mong, kaka nom jing ahi ti chu kahin phondoh ahi. Akal vang ti behseh in um tapou te, chaina a chu kahin vailhahna ahi ve.